a re boele re dumedisane lebitsong le matla la Jesu Kriste. Thero eo re tlang ho e utlwa hona jwale re fumana bukeng ya Mateu kgaolo ya 20 a nang le metso e robedi. Temana bala qala ho ya 16 ho ya ho 20. Hlodithero wa rona ke ho hlola victory. Lentswe lena Mateu le bolela mpho e tswang ho Modimo. Buka ena ya Mateu e tshwana le borogo bo kopanyang testamente ya kgale le testamente e ntjha. Ke ka hoo e leng buka ya pele testamenteng e ntjha. Buka ena ya Mateu e na le diripa tse 5. Kgaolo ya pele ho ya 4 ho kena ha Morena Jesu Kriste. Kgaolo ya 5 ho ya 7 molao wa Kriste. Kgaolo ya 8 ho ya 10 matla a Kriste. Kgaolo ya 11 ho ya ho 20 lenaneo la Kriste. Kgaolo ya 21 ho ya ho 28 ho hlola ha Kriste. Lentswe leo re le fumanang temaneng ya 16 Kriste o ile a ba laela barutiwa ba hae. E ka ba rona ha re laelwa ke matla a moya o halalelang, re a utlwa taelo na kapa ha re utlwe? Kgaolo ya temana ya 17 itse ha ba bona Kriste ba khumama, ba bang ba belaela. Ana e ka ba ka hare ho rona re le kereke, ha ba bang ba khumama ba bang re a belaela, ho ba le maqulwana a 2. Ke ka hoo dintho le molaetsa o laetsweng ke Kriste o sa sebetse hantle, hobane ha re ngatana e le nngwe. E ka ba re khumamela mang kapa re khumama ho mang? Temana ya 18 matla. Kriste o bua ka matla ao rileng ra wa fiwa ke Modimo ka sebele ha a beha motho lefatsheng hore a buse le hodima dihahadi. E ka ba matla a rona re wa sebedisetsa ho etsa botle kapa ho etsa bobe na? Dintho ke tse pedi. E mong le mong o tseba matla a hae hore o a sebedisetsa ho kae. Temana ya 19 o bua ka kolobetso. Itse ho ba a qete tsohle a ba laela. Potso ya hlaha hore na hangata kolobetso ya bana ya masea e teng na? Jwalo ka ha re buile peleng hore buka ena ya Mateu e sebetsa jwalo ka borogo. Ha o ya o kgenetse kgaolo ke ya 9, temana ke 16 le 17. Ha ne Noa a tswa ka hare ho areka, o ile a etsa selekane le lefatshe le Noe le tsohle tse neng di le hara areka, ka moo kodi o tswang marung ha ne a kolobetsa. Bohle ba neng ba le ka hare ho areka ha se ba tswile le diphoofolo di ile tsa kolobetsa. O ya hlalosa hore nama yohle le bana ba teng hona moo, mme ba ile ba fumana kolobetso. Kgaolo ya 20 o re bonang
Go bona go tla ka go sheba, ha o sa sheba o kekebe wa bona. Rona re tlositse mahlo a rona go Kreste, go Modimo le go moya o halalelang, re beile nthong tsa lefatshe. Ke ka hoo re hlolehang go hlola dintho tse leng teng lefatsheng, haholoholo ona moya o fokang sebakeng. Engwe fela tsela eo re ka hlolang ka yona, re fumana ho ba Kolose kgaolo ke ya 3 temana ke ya 16, hore lentswe la Kreste le ikahele ho lona ka moeno, ho le hlahisetsa bohlale bohle, le le kgothatsane ka dipesaleme le dithoko le difela tsa moya, le ntse le binela Morena ka dipelo tsa lona ka bokgabane. Lentswe le laetsweng ke Kreste ho tloha temaneng ya 16 le tshwanetse le ahe ka hare ho rona, re tle re tsebe ho hlola tsohle. Re se ke ra nyahamiswa memoya, re se ke ra kgathatswa ke ntho tsa lefatshe. Ha ho kale le hore lefatsheng ho be le sewa se ileng, ha se ntho e ntjha, ke ntho ya kgale e kile tsa etsahala, empa ba ile ba hlola ba bangata. E ka ba nna le wena ho hana kae hore re hlole, re qetele re inela, re kgathala, re dumelle ntho tsa lefatshe hore di re hlole, mo le re filwe matla, mo le re khumama, mo le re ile ra kolobetswa ka morao ho tseo tsohle. Pheletsong o re bonang e ka ba re bona eng, hobane re tshwanetse ho bona tlholo ka dinako tsohle. Amen.